Эрнекун оперативлӑ штаб пайташӗсем ларӑва пухӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттерекен канашлура мобилизаципе ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене, вӗсен ҫемйисене пулӑшасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцине мобилизаципе кайнӑ салтаксен ачисене республика Пуҫлӑхӗн стипендине парса пулӑшаҫҫӗ. Вӑл 2000 тенкӗпе танлашать. Ҫавӑн пекех ача сачӗ шкул ӳсӗмӗнчи каччӑсемпе хӗрсене кружоксемпе секцисене тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Вӗсен мӑшӑрӗсене психологи, юридици пулӑшӑвӗпе те тивӗҫтереҫҫӗ. Мӗн пур пулӑшу ҫинчен тӗплӗнрех социаллӑ паспортра паллашма май пур. Оперативлӑ штабра республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ ҫар операцисене хутшӑннӑ ветерансене, вӑхӑтсӑр пуҫ хунӑ паттӑрсен ҫемйисене пулӑшас тӗллевпе регион фондне пуҫарасси пирки каларӗ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫламалла. Социаллӑ пулӑшу парас енӗпе ӗҫлекен координаци центрӗсене те варкӑш кӗртмелле терӗ Олег Николаев. Ятарлӑ ҫар операцисене хутшӑнакансен ҫывӑх ҫыннисемпе тӗрлӗ клуб йӗркелесе тӗл пулни те ырӑ пуҫару тесе каларӗҫ штабра. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма, пулӑшма май пуррине палӑртрӗҫ. Ку тӗслӗхе мӗн пур муниципалитетра сармалла терӗҫ оперативлӑ штабра. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Павел Иритков.